Komið sæl góðan daginn og verið velkomin í Friðarviðræður á sunnudagsmótni á samstöðunni. Þetta þátturinn Mótmæli í morgunmat og ég heiti Oddný Eir og til mín eru komnir góðir gestir. Það Libia Castro og Ólafur Ólafsson og þau eiginlega hafa unnið saman í mörg ár. Þau eru listamanna teymi, ég held að þurfi nú valla að kynna þau. Þau eru svona frekar vel þekkt hér á Íslandi og bara víða heim, eða allan heim. Og núna eru þau með sýningu í Listasafni Reykjanesbæjar sem heitir hvorki meirinni minna en afbygging stóriðjunar í Helguvík. Svoleiðis að það mjög svona liggur beint við að fá þau einmitt hingað til þess að ræða eiginlega andóf og mótmæli þar sem að þau byggja kannski sína list svolítið mikið á þessari mótmæla hefð og þannig að við kannski ætlum að ræða það svo eftir en fyrst langaði mér nú bara til að spyrja þau aðeins þessa sýningu sem í gangi núna og merkilegan íbúafund sem þau eru að skipuleggja í tengslum með hana. Ég ætla aðeins að taka fram að það svolítið kannski vandkvæðan bundið hérna á samstöðunni að þýða, við erum ekki með sko svona kannski professional túlka á vakt og ekki svona einhver mögnum þýðingaforrit fyrir sjónvarpið, svoleiðis að við ætlum að reyna þýða jafnóðum það sem Libia segir because you understand Icelandic but I'm not fluent in Icelandic, no. No, yeah. So to be able to speak about the things that we want to talk about, I would need to speak in English. Yeah, and that's not problematic for most of Icelanders to speak English. It's maybe more problematic for many Icelanders. It's problematic to speak Icelandic, let's say today. So sometimes it's less problematic when we speak English. But there are some radio rules that we will try to translate. Já, svo við reynum að þýða jafnóðum. Kannski Libia með eitt eða tvö lög sem hún geti sungið þá fyrir okkur á ensku verkefnið. Þetta fjöltækni verkefni og við erum þverfaglegt teymi og vinnum svolítið með tónlist líka þannig. Kannski lumar hann á lögum. Hún svona svo snemma á morgni, sunnudagsmorgni. Hún til í að syngja, þá það alltaf frábært, sko, því að það engin ritskoðun og það í íslensku útvarpi. Nei, nefnilega, það með allir syngja bara á þeim tungumálum sem þeim vilja og þá er nú ekki, það er nú svolítið tekið af enskunni í íslensku útvarpi. Já. Það líka að maður heyri bara laga á öðru tungumáli ef það er sérstök þáttagerð. Nú ætlum við að spila í hálftíma aðra tónlist en íslenska og enska eða nú kemur franska lagið í þettinum sem er frábært og ég fíla franska lagið. Það væri náttúrulega frábært ef við getum freka vel að tala íslensku og spænsku Já, til dæmis. Svona bara til þess að venja eyrun við. Já, það er málið. Would be nice if we could speak Spanish. I mean, just to for the listeners that always, and the children, they just constantly listen to English. Sí, tenéis una población que habla español. Ah. You have a part of your population that speaks Spanish and by now also Icelandic, I guess, but definitely some that are in a bridge moment like me that are not yet speaking maybe Icelandic fluently. They understand it, but they would love to listen to some Spanish as well. Já. Og ef við með svona fyrst við erum þarna í tungumálinu og þá og þetta með, ég hugsaði þegar þú sagði mótmæli, að við erum kannski, ég held að við lítum á okkur, allavega talaði fyrir mig og kannski Libia ekki samanlega, ég veit það ekki, en jafn mikið sem meðmælendur eins og mótmælendur. Það er alltaf þetta mótmæli að því, þú veist, eins og til dæmis varandi íslenskuna, þá er ég meðmælandi þess að við nýtum tækifærið og veitum
öllu því fólki sem nú býr á landinu og vill læra íslensku raunveruleg tækifæri til þess. Ég meðmælandi þess, en svo eru aðrir sem eru meira svona mótmælendur og mótmæla því að hér sé fólk sem er ekki ennþá búið að læra íslensku. Já, þarna kemur nú með góða punkt. Maður kannski þyrfti eiginlega bara að breyta titlinum á þættinum svona með tíð og tíma. Bara meðmælendur. Alveg eins, sko, eða þú veist, ég er ekki endilega, en við erum svolítið föst oft í, sko, að framsetning ákveðina hugmynda eða sjónarhorna eða sjónarmiða falli í flokkin mótmæli. Já, en enska orðið og jafnvel spænska orðið protest. We're thinking about he's such a good point, you know, that in the Icelandic word mótmæli for protest is against somehow. Actually speaking against. Speaking against something, yes. yeah. But pro is speaking for something, I guess. Formæli. Formæli, yeah. I'm not totally sure if it comes from that, but it could be. Protest. What do you use for... Protestar, sí. Protestar. And what, but what... Or manifestar. Manifest is also different. Maybe in English is demonstrate, but in Spanish is manifestación, which means to manifest an idea, a question, a demand. Það miklu jákvæða. Á íslensku tölum við alltaf sko mótmæli, mótmælafundur, en á ensku eða á spænsku er alltaf talað manifestation. Já. Sem eitthvað jákvæð, sem eitthvað þú ert að setja manifesta, þú ert að byrta eitthvað. It's a statement, you are manifesting. Okay, so we have a project here to change the vocabulary, of course, and that's a part of your project usually. You are working very much with words. Yes. Can you maybe explain this more for me? Which camera is now on to see this? Það ekki þessi hér, eða? Do you see that? Já. So this is part of the work, of the environment, of the installation that is at the Reykjanes Museum, because it's made out of different images like this one, and photography and different works, but those inked drawings, paintings on the cardboard, they made collages in the space, and they also go out of the space. So now it's this one with you, and it works both as a campaign, therefore, because it goes to other places, and it asks in different languages, what now? Yeah. What now? Hvað nú? Þetta Lingala, sem tungumál talað í Kongo, Batu tungumál. Já. Og við erum sem sagt að við erum ekki á neitt vísindarlegan hátt að fara eftir mælingum fjölda mælenda og en það er bara meðal annars eru að nota stundum kannski meira þau mál sem eru meira töluð en við erum líka komið með tungumál sem við vitum eru töluð og kannski af smærri eða stærri hópum. Hérna á Íslandi, sko. Hérna á Íslandi, já. Þannig að þér að höfða til, þetta heitir, þarna segir fyrir útvarpslustendur, þá eru þau að lyfta sérst upp, þetta svona svo skyggnilýsing, sem sagt, þegar myndlist í útvarp alltaf svolítið sérstök. Þetta sem sagt pappakassapappi, eða þannig pappi. Já, skorið, þetta útskurður úr spjald skorið úr pappakassa. Já, og svo falleg blekteikning, sem sem sagt versmiðjuhús, maður sér það, og jafnvel glittir þarna í gróðurhúsins mér. Nei, þetta eru svona geymslu geymsluhús, en gætu kannski verið orðið tilværin svona, þeir sem eru svona bjart sín eins og ég sjá bara þarna, að rísa upp í liðina. Sjá tækifæri. Og þarna stendur Nini Sikoyo, eitthvað svolítið. Nini Sikoyo, upprópunarmerki. Spurningamerki. Og hvað var aftur spurningir, hvað? Það Lingala og það stendur og þetta þýðir hvað nú og spurningin sett í samhengi við þetta sem sagt kísilverið í Helguvík sem var reist og átti einhverjum tímapunkti að verða stærsta kísilverið í heimi fyrsta sinn sem jafnframt fyrsta kísilverið á Íslandi og svona kannski svona grátbroslega dæmi gert fyrir hvernig stundum hlutir eru gerðir á Íslandi, ég ætla alls ekki að segja alltaf en þá viljum við svolítið okkur hættir stundum til að ætla að verða strax
best eða mestu fyrirmyndir eða eitthvað í einhverju og þarna sem sagt átti þetta að verða 4 ofna kísilver og verða stærst í heimi þar með en í staðinn þá voru 2 ofnar, var þetta 2 ofna og ég held að bara annar ofnin hafi nú komist í gang. Það svolítið kúnst að kveikja á þessum ofnum. Það lítið flóknara heldur en að bara bæði flóknara og svona einhvern veginn svona meira svona nærði að þetta svolítið nærði að líka við að kveikja bara bál, að kveikja á svona ofnum. Þetta er ekki bara að kveikja á takka, það þið þurfa að komast upp í ákveðin hita og þetta er eins og að elda. Það er að en sem sagt þeir komu bara einum ofninum að stað held ég og í staðis að verða stærsta kísilver í heimi þá var það mögulega skamlífasta kísilver í heimi. Ég veit ekki hvort það eru ekkert mörg kísilver í heiminu sem hafa verið fjármögnuð og byggð og sett í gang og svo starfað í 10 mánuði. Nei. Þetta er eiginlega svona þetta er svolítið heimsmynd í klúðri, má segja. Þetta er svolítið, já, þetta er meira þar. Já, og svona byggt á, eða eins og maður þetta er svona allt svolítið á röngum forsendum, hvernig þetta var byggt upp, svona raunverulega hagsmunir erlendra fjárfesta voru svona, hafðir kannski meira í húfi heldur en hagsmunir almennings, náttúrunar, bara hagkerfisins og heimsins einhvern veginn. Var já, ekki? Jú, það er rauninni kannski kannski við erum að fara fram úr okkur en í rauninni kannski áður en ég fer þangað að þá sem sagt ákvaðum við þegar við fengum þetta sýningaboð frá Reykjanes, Listasafni Reykjanesbæjar og safnstjóranum Helgu Þórs dóttur að sýna að þá var þetta tvennt í rauninni þetta tvennt sem að svona við sem að hugsaðum strax til að það var annars vegar fjölmenningarsamfélagið í Reykjanesbæ að við vildum vinna með samfélagið og nærsamfélag og umhverfi sýningarrýmisins og hins vegar þessi lygilega saga kísilversins og svæðisins líka í heild því það er ekki bara kísilverið þarna sem að á sína sérstöðu sögu og á endanum að þá erum við að vinna með kísilverið og en erum að reyna að vinna verkefnið í samhengi við þann raunveruleika sem að er á Íslandi og Reykjanesbæ í dag að það er miklu fleiri heldur en bara innfæddir Íslendingar aftur í ættir búandi á landinu og sem að taka þátt í að láta þetta samfélag fungera. Þannig að þið viljið kannski sýna hinn líka Það er önnur, hún er á pappir og áttur að fara upp á fjald. Hún er á Hnúda nú bara mann ég ekki hjálpaði mér. Þetta er ekki sænska, jú, þetta er sænska en ekki norska, já. Nei, ég veit það ekki. Ég held að þetta er sænska. Ég fyrir bara að googla, bara kæru áhorundur, googlið endilega. Já, ég veit ekki hvað eru margir svíjar sem að búi í Reykjanesbæn, örugglega einn eða fleiri, en líka til þess að þetta svona ekstraktivismi eða útdráttarhyggja, það er annað, við eigum ekki ennþá í rauninni, eða það er þetta orð útdráttarhyggja, veist þú hvaða orð er? Segðu semst orginal orðið? Það er ekstraktivismi. Ekstraktivismi, já, við bjóðum þetta þá fyrir, þetta er svona getrun fyrir, senda þættinum skeiti. Já, og kannski meir en getrun, bara sem sagt óskum þáttöku í nýrra smíð. Já. Og eða þá samþykja þetta orð Þetta er nú nokkur, við erum að finna nýtt orð fyrir mótmæli og þýðingu á ekstraktivisma og afbyggingar nú ágætis þýðing á deconstruction og afbygging, ég ætla nú kannski ekki útskýra svona alveg í stuttumál en það er samt, ef það er einhver vandi eða einhver sem sagt
sem kallast impasse eða einhver ófæra eða sem við komumst ekki lengra, annars vegar bara í rökhugsun eða í einhverjum raunveruleika, að þá er afbygging aðferð til þess að fara ofan í sauman á og sjá hvernig raunverulega vandinn hefur orðið til. Má ekki segja það? Eða? Jú, ég held að það sé. Þannig að þið svona hugsið með ykkur þarna, það er einhver nett krísa þarna á Reykjanesi sem að þarf að ykkur langar til að leggja ykkur á mörkum til að afbyggja það. Já, og krísan er náttúrulega hún hluturinn eða objektið eða byggingarnar og sagan svona, og svæðið er þarna sko, en auðvitað er þetta þannig mál að þetta varðar allt samfélagið ekki, en það er náttúrulega, en á sama tíma þá er það samfélagið í Reykjanesbæ sem að upplifði þessa sögu í túnfætinum hjá sér og í búðunum sínum og lungunum sínum og horfði upp á þetta allt gerast og fylgdist með og mótmælti og meðmælti öðrum leiðum og reyndi og í rauninni og vil gott að taka það fram strax að þessi sýning og þetta verkefni er líka gerum við til heiðurs og í þakklæti til þeirra og þess fólks og þeirra allra sem að börðust og lögðu fram vinnu við það að gagnrýna og að lokum sem að var til þess að meðal annars að kísilveri stoppaði og því var lokað og þannig að sýningin er til heiðurs því fólki, andstæðingum stóriðju í Helguvík og þar áður var önnur samtök sem að hétu látum náttúruna njóta vafans og síðan leið bara landvernd og öllum þeim samtökum og fólki sem að vinnur gríðarlega mikilvæga vinnu í því að verja náttúruna og umhverfið okkar og sína loftslagsmálum og öðru. Er stuttasagan svo að þetta það voru mjög margir sem mótmæltu þessum þeirri ráða gerð, náttúruverndarsinnar sérstaklega og íbúar bæjarins. Og íbúar, já. Síðan fer þetta í gang, getur þú sagt örstutt söguna, síðan fer þetta í gang og íbúar, og það byrjar þessi raunverulega ódauð, upphaflega byrjar á því. Já, ég meina stysta sagan er bara að fólk varð fyrir verulegum óþægindum og það voru fleiri hundruður eða ekki yfir hvort það fór upp í 1500 kvartanir frá íbúum. Þetta var líka í sko, næst sko, einna næst Vestmiðin er hesthúsahverfi Reykjanesbæjar, þannig að þetta hefði líka áhrif á önnur dýr en okkur mannfólki og það eru fordæmi fyrir því af mengun, þar sem að hestar hafa orðið fyrir flúormengun í Hvalfirðinum af álverinu þar og fólk, það voru tengingar, fólk þekkti til þess og að hvað hestar eru eins og við en kannski ekki síður viðkvæmir fyrir mengun og þannig að fólk var á tánum þegar þetta verkefni fór af stað og svo bara fór þetta einlega allra versta veg. Allir vestu áhyggjur eða mestu áhyggjur fólks raungerðist í rauninni og því var þessu lokað og svo sama tíma náttúrulega og það fyrir algjörlega saman, tvinnast saman að þessi mál öll og þessi mengun, hún kemur líka upp í því samhengi eða á sama tíma og allt öll fjármál þessa fyrirtækis voru sko ekki í lagi og ég meina það voru lögmál í framhaldi og maðurinn sem að startaði þessu eða er núna líklega á Spáni farin af landinu og kom til Íslands eftir að hafa með slóð af slæmum verkefnum og vinnubröðum, slæma framkomu og gagvart eða framkomu slæmt utanumhald gagvart verkafólki og
þannig að ef að þetta helst allt í hendur eitt leiðir af öðru í þessari sögu. Þetta frekar svona ljót og þetta svona dæmigerð, finnst ykkur þetta að vera svona dæmigerð saga eða hún alveg hún eitthvað svona alveg sérstaklega mikið íslenskt klúður eða þetta dæmigerð raunverulega þessar stóru verksmiðjur? Do you think it's like it's a typical, could you say it's a typical example of somehow how the big industries install themselves in small societies and try to take over and like don't listen to maybe the society? Or do you you feel that it's a world champion of bad? Well, I think this happens in many places because the extractivism is a main way or method of big industries, global economy. Is linked to how capitalism and neoliberalism works. So, but it is true that maybe smaller societies or let's say geographically and geopolitically places that are more at the margins, and definitely places that are that have a history of post-colonial history, let's say, or they are also part of this new colonization, and that goes in different. Of course, there are different moments in the history of industry and the new industries, where maybe the legal frames that are being active are not so strong yet to have a control of those industries and how they come and the public interest. But this, I mean, really globally, the problem is also now for the environment and for the climate, and definitely nowhere there are legal instruments to control that yet. I mean, you had a new constitution written, and there were articles for the rights of nature and articles for the common natural resources. And I guess if that would be already implemented, because you were one of the first ones to write the constitution, putting those really fundamental matters into the constitution, if that would be already implemented, the legal instruments and political instruments for the environment and for the public interest would be stronger. Yeah. So, but I mean, you have a specific history about this, of course. I think it is like at the moment, you also see it with the fish industry. So you have, this is an example where it can go really, really wrong, but you have more examples. So we are also kind of reflecting back to those examples. Also, it's you refer to societies like marginal, a little bit like or fragile or vulnerable societies. Well, I guess every society is a little vulnerable in our times. As you say, the legal frames are not strong enough anywhere, but it seems that there are some areas that have been subject to like colonialism, that they are somehow more fragile, and it is at odds with our identity somehow. Icelanders, I think, that we are those post-colonial fragile societies. I think that's somehow difficult for us to for example, I think that's a reason why we do not stand with other small islands or small communities or worlds or nations. We try always to be with the big ones somehow, and það við þurfum nú kannski aðeins að þýða, ég ætla að segja það sem hún er að segja raunverulega, að því að spurningi var bara hvort að þetta væri alveg svona hefði yfir sér þennan brag að vera alveg einstakt svona íslenskt klúður þannig í Helguvík, eða hvort þetta væri kannski líka hægt að sjá þetta bara sem dæmigert vandamál eða svona klúður á okkar
tímum og hún sagði já, að það væri svolítið að því allstaðar væru lagaramarnir sem eiga virka eins og varnargarðar. Now we have the volcanic eruption and we did this wall, somehow we need those legal frames or walls somehow to protect both our nature and our societies. Þannig að okkur vantar svolítið þessa svona varnargarða inn í lagaramanna okkar og það svo sem hægt að fara yfir það og það hægt að sjá hvenar beinlínis var reynt, í byrjun aldrei var reynt að búa til svona varnargarð og hvenar þær voru síðan slettaðir, jafnaðir við jörðu sko. Þannig að þetta allt mannanna verk og það hægt að horfa á það og hún nefnir hérna nýju stjórnarskrána sem var tilraun til þess að setja beinlínis inn í stjórnarskrá svona ákveðna framsýni þar sem hægt að verja bæði náttúruna og þessi samfélög sem eru þarna og þið eruð að sjá það þarna á Reykjanesi er þetta mjög samofið raunverulega hagsmuni náttúrunar þá og þið eruð að skoða líka áhrifin sem þetta hafði á samfélagið. Varandi stjórnarskrármálið sem við höfum verið að vinna í nokkur ár að þá kannski mikilvægt líka að muna það að stjórnarskrár krafan nýja stjórnarskrá sem ekki ný og er búið að vera óska eftir stjórnarskrá síðan eitthvað 1840 eða eitthvað þar bil að hún sko í raun, hvað ég segja hugmyndirnar á bakvið hana krafturinn á bakvið að ýta því verkefni af stað og líka hugsunin að aftur meðmæli að þegar hrunið verður á Íslandi 2008 þá erum við búin þá nokkrum árum áður höfðu verið einn stærstu mótmæli einn stærsta mótmælarhreyfings sem hefur verið á Íslandi kannski síðan mótmælum við NATO og mótmælum við herinn mótmælum við byggingu Kárahnjúkavirkjunar. Þau sá það mál tapast algjörlega frá bæjardyrum umhverfisvernda sína séð og þeirra sem voru gegn virkjuninni. Það gleymist stundum hvað bygging Kárahnjúkavirkjunar og svo ákvörðun átti mikinn þátt í hruninu á Íslandi. Hvað við vorum þar hvað samfélagi, hvað yfirvöld höfðu selst langt í að fjárfesta í þessum undirbúningi og byggingu þessara virkjunar fyrir síðan erlenda aðila til að geta nýtt þessa raforku sem eru enn að fara að byrja ég man ekki hvort þið byrjuði í gær eða hvort þeir eiga að byrja í næstu viku að borga skatta sem eru búin að fá fresta nokkru sinnum en síðan það tapaðist en svo orka sem hafði og það samtal sem hafði orðið til þá flöyd síðan áfram og gerði það kleift að þetta samtal og þessi krafa nýju stjórnarskrárna fór af stað jafn kröftulega og gerðist og þess vegna er raforkumál og virkjanamál og stóriðnaðamál og ný stjórnarskrá mjög nátengd og samofin mál og saga og þess vegna er það líka í framhaldi af vinnu okkar við nýju stjórnarskrárna sem við vildum halda áfram með eitthvað af þeim málefnum og atriðin sem að stjórnarskráin best fyrir eða snýst og það er þá tóku þarna náttúrumál og þá stóriðjumál. Og það umlega myndlistar fólk var mjög ábyrrandi í mótmælum gegn Kárahnjúkum. Það var svona, hugsaði það hugsaði að það verið jafnvel svona virkasti hópurinn íslensk myndlistarfólk einhvern veginn í minningu allavega, en hvernig finnst ykkur, svo kannski það eru ekki margt myndlistafólk sem hefur haldið áfram síðan að vinna með þessa mótmæla hefð, en þið haldið áfram og þetta er raunverulega ykkar svona miðill má segja, það eru þessi manifestasjón og einhvern hátt
hver munun á því til dæmis, langur ykkur ekki stundu bara að fara út í að vera rannsóknarblaðamenn, hvar finnst ykkur máttur ykkar sem myndlistafólk liggja í þessu, í viðurögninu við þetta ofurefli? Sko, ég held að rannsóknarblaðamennska eitt og gríðarlega mikilvæg, en myndlist, sko við byrjum á myndlist út af okkar áhuga á myndlist og reyndar okkar áhuga þverfaglegur frá upphafi, þannig að við förum inn í myndlist en höfum áhuga á fleiru, þannig að við til dæmis þegar við byrjum á myndlist þá höfum við frá upphafi verið að takast á við það að myndlist sögulega sjónrænn miðill, það sem ekki má snerta og allt þetta, en við erum frá upphafi að vinna með það út frá því að vinna með allar skynjanir, ekki bara augun, heldur heyrn og snertingu og lykt og hreyfingu og allt þetta, og reynum að blanda því saman og sko þannig að og það myndlist hún bara býður upp á aðra möguleika líka heldur en rannsóknarblaðamennska, og rannsóknarblaðamennska býður upp á aðra möguleika heldur en myndlist kannski. I was asking like how come that you choose because you have like this fighting spirit or fighting spirit, at least this manifestation, this you use a lot of conversation also, you speak to a lot of people and you gather information. I was asking him like why do you never like think of like becoming just a very active journalist? I understood that. What is your how come that you for example you personally, how come that you get into the art and from art to this? In my case, it is maybe a longer line because my parents were already artists and my grandfather was already an artist. But and also maybe the context, because my parents were artists in a time where you couldn't really be an artist having, let's say, a free speech, because we had a dictatorship in Spain. That was a very long one and very hard one for 40 years. So I'm born at the end of when Franco is almost dying. He dies in 75. And so my parents, their beginning is already an art that happens as a resistance as well. And either you had to leave the country, which many people did, or you were in the resistance. And then and that brings, of course, with you an understanding of art that is different than when it is not in that position, when you are not thinking about art as a useful tool to not only reflect, but also to be used to imagine another future. And this is, I think, something very important for us. But this happens in many other disciplines, of course. And you mentioned, of course, journalism, for example. But we see this within the field of art also, and this has been happening in the field of art for a very long time as well. I mean, if you think, now I'm just thinking of Spain, but Goya was, for example, kind of a pre-modernist in that sense, and he was portraying what was happening, but he was also imagining how could it be differently in his work. He was a fierce, critical mind to the situation in Spain at the time and in Europe, and portrayed, for example, the disasters of the war. But he was also poking at the society with the caprichos. And at the same time, he was also putting forward how could it be different? How can we imagine a future in a different way? So that has been always in the art also. But maybe what is different now is that we are actually getting rid of a modernist paradigm in the West, especially in the arts, which comes with all this baggage of colonialism,
male dominance, patriarchy, all these things, and with the idea of one male genius author that construct itself alone, and we know that's not the case. You need a whole context and a whole society for somebody to be the one that represents ideas in the arts. So we are also deconstructing that, and we are saying, no, it's made by many. It's a collective authorship. It's even made by different sexes or genders coming together. And it is a porous discussion. So the art also in itself becomes a hybrid medium for us. It's a medium that touches also other disciplines. And that's why we are also collaborating, like in this project, with many other people. We are in dialogue with many other people because you cannot do that alone, we think. And at each time you create somehow a platform. Your venues become like a platform for many people also. Can I try to translate very, very fast and maybe you help me? Já, ég ætla að reyna því þess að því að spurningi mín var svona einmitt svolítið kannski gamaldags hvernig hún stendur því að hún þá svona listakona og kemur út úr fer að forsendu listarinnar eða sem sagt út frá listinni yfir í svona einhvers konar meira pólitískt samhengi og þá hún að segja að það væri kannski frekar nærtækt fyrir hana að því að hún alin upp af foreldrar og líka listamenn og afinnar og afinnar var í andspyrnuhreyfingunni á Spáni og þar sem að og hún alin upp við að listamenn séu mjög virkir og listamenn séu líka í samræði við alla þá sem að berjast gegn alræði eins og hún alveg upp við þetta foreldrar hennar og afi búa við alræði Frankós svoleiðis að hún fekk þessa kannski hugsun í arf hlutverk listarinnar og eðli listarinnar kannski einhverju leyti sem að hún upplifir sem svolítið andstætt þessu svona evróska móderníska eða hvað þessi hugsun listina sem einn kallmaður sem snillingur sem að úr höfðu sínu býr til bara einhvern stórkostlegan veruleika og ekki samræði við neitt og sjálfsbrottin og svo leiðis. Þannig að hún og hún var að segja kannski að ykkar list væri líka afbygging svolítið á þessari listamanna hugmynd leið. Þannig að það er svona fjölþætt verkefni sem að þið eru Þegar við byrjum að vinna saman 97 man alltaf eftir að þegar þá breyttist og við heldum okkar fyrstu engasýningu, dúósýningu bara líka til dæmis hugtakið engasýning hún passar ekki alveg Nei, einmitt nema að setja að tala svona engahópur engaklúburinn, það til Samsýning náttúrulega mjög fallegt orð, samsýning, þannig að þið eru með engasamsýningu Samenga og að já, þá man ég til dæmis að hver það var sem að skrifaði vitnaði þá í að talaði Marínu Abramovits og Úlæ tengslum við okkar listi, tengslum við það við vorum par og maður og kona og svo og á þeim tíma auðvitað hefur verið fullt í gegnum söguna fullt af pörum og fullt af hvaða kyni sem þau voru eða hvort það voru eða hópum en bara örfá sem að hafa náð í gegn og eða líka örfá sem að kannski það voru mörg pör eða samstarfshópar eða sem að störfuðu þá undir einu nafni eins aðil eins og þegar við erum að byrja að vinna saman 97 þá bara akkurat á þeim tíma Kristó og Jean-Claude að byrja að kalla sig Kristó og Jean-Claude þau hefðu verið Kristó fram að því og Kabakov Ilja og Elena Kabakov voru þá líka að fara að byrja að vinna undir nafni beggja og fleiri þannig að það er líka áhugavert að hugsa bara 97 eru bara þú veist svona í einhverju svona samtæli þá var fólk vitnað í einn eða tvö eða þrjú Gilbert og George og svona nokkur pörið og hópar svo koma group material og it was different in the art and language
there are also collective, and it was different for art practices that were not under the radar. There were more collectives, there were more women, but also like, for example, we were very inspired with the work that had been done before in Latin America and South America, and there the collectives and women's work was very strong, and also in very different ways, whether more engaged with socio-political or environmental matters as well, or less, but they were already coming with a stronger positioning themselves stronger against this paradigm of the lonely male being a genius, no? But it is like, so I've been looking at the story of now just accidentally at Dadaism, and it's like they've been discovering more and more like the participation of women and the importance of women in that movement in the beginning, Cabaret Voltaire and so on. But then it's like when they've written, they decided somehow that to put the male names under the manifestations or like so. And in the story, it's astonishing how long it takes to rewrite history, even though everybody knows that it's the women were there and they were the authors even. Was the same with the surrealist and also the situationist. It's like, but it takes so long because we are so stuck in this idea that we need one name and one mostly. So even though it's not necessarily today a male, it's usually this one name. Já, þau eru að segja að þetta eru afbygging líka á þessu, hvað voru þegar þau komið fram, 97, sem sko par eða svona með samsýningu þá, já, þú sagðir þetta nú íslensku, þannig kannski ekki þetta því að það, en sem sagt, en ég var líka að segja á ensku þetta eins og með dadaismann og fleiri hreyfingar, hvað maður sér, hvað óhugulegt að það orðið alveg viðurkennt hvað konuna voru miklu þáttakendur og hún nefndi Brasilíu og bara út allan heim, en einhvern veginn síðan söguskoðunin eða skrifin það og svona arkífið og kannski efnið sem fer frá líka þessum hreyfingum oft signerið af, ákveðið þessi signerið af. Svo er það líka bara sko, markaðurinn og söfnin og hvað þykir fínt og hvað þykir sko alvöru. Já. Á hverjum tíma, ekki eitthvað bara setna í sögunni sko, sem að hvað... Já, markaðurinn hverju sinni finnst bara óþægilegt að séu svona mörg nöfn, ger ekki það? Nei, já, en líka bara sko, þetta voru eins og feministar og konur voru að berjast fyrir, það er miklu pólitískari á þeim eins og 7. áratugnum með almennt, þær voru að berjast fyrir breytingum, en það, þú veist, það sko þá var það, þú veist, er þetta listi, er þetta pólitík, skilur, listin var að vera autonóm eða listin listina og þetta nú svona, þarna kom inn alls konar element sem eru svona gera listina svolítið síðri og þú veist, og þetta eins og hérna þegar ég fer gennum myndlistaskólann hér, þá svona ennþá svona heyri ég óma á göngunum sko og við höfum heyrt það svo óendanlega oft sko að eins og það hefur verið sem svona bergmál tíman sem að náði inn í okkar tíma og ennþá til og svolítið oft verið líka á Íslandi að þetta að sko ef það þarf að tala myndlistina að þá eins og hann að vanta eitthvað. Þá verið að bæta fyrir þú veist, ef hún þarf að segja þetta sjálf. Verkin þurfa að tala fyrir sig. Já, og þetta svona myndli sem maður þarf að lesa fyrst einhvern A4 til þess að skilja. Þannig að ef það eitthvað svona text, ef það einhver, sko, en á sama tíma, þú veist, það var eina deildin sem til á fjölmiðlinum RÚV til dæmis íþróttadeildin. Það skari af fólki núna í dag, áður mönnum, sem að þurfti sko klukkutíma og klukkutíma, ekki bara til að sýna beint heila leiki og heila viðburði. Þá náttúrulega ákveðnar íþróttur og íþrótt sem voru í algjörum forgangi og fullt af öðrum íþróttum sem að fengu bara nafnið jaðaríþróttir.
fengu óendanlegan tíma og mátti ræða fram og tilbaka og það var enginn að tala að það væri, þú veist, já, fótbolti, betur, er þetta svona íþrótt sem maður þarf að tala í klukkutíma áður maður horfir á leikinn? Er þetta svoleiðis, já? Hann á að tala fyrir sjálfan sig. Má ég bara horfa á fólkið kalla boltan eða sparkunum, skilur, það er alveg ótrúlegt, hefur mér fundist alltaf, að þessi hræðsla við að ræða eitthvað sem er manns hjartans mál. Já, og skilgreina, eins og þú segir, skilgreina raunverulega listaverkið, það er bara hvar skilgreiningin kemur. Listaverkið er bara eitthvað pínuldi hérna og allt það sem er í kringu það er ekki það er ekki hluti af listaverkinu. Og þá kemur auðvitað líka þetta því það þarf að vera hægt að selja það, sko. Svo kemur þessi svona vöru áhersla einhvers konar. Kannski svolítið fyndið, kannski svona kaltæðinni í dag er kannski svona, eða ironían eða húmórinn, sko, í dag selur ekkert án sögu. Nei, og einmitt fótbolti, þú selur ekki kannski fótboltaleikin nema umræðina. Þú selur ekki vínabrauð án sögu, það er bara hústi og oftur og ég er og nú er allir sko sem gera eitthvað og vilja vera eitthvað og koma einhverja framfæri þurfa að vera með svona about eða mig og hver er ég og hver er seljandinn og hver er varan. Nú er það alltaf, sko, þú selur ekki vörun hún hafi, sko, hver er sagan á baku vöruna. En sagan þarf náttúrulega að vera alltaf frekar svona glansandi, sko. Það veit enginn vita hvað þessi snúðar, hvað er hræðilega oft hræðilega sögur oft, þú veist bara dótið sem við erum með henni kringum okkur það er frekar blóðug saga og bakvið marga þessara. En að því að þú nefndir Goya áðan, ég glemdi að þýða það. Hún nefndi raunverulega mikla fyrirmynd í spænskri list sem er ekki Francisco Goya, já. Og listamaður sem var bæði með þetta element að gagnrýna og sína gera svona eins og hálfgerðar grín eða skopmyndir sem að Guðbergur Bergsson þýddi líka sem með text, það voru textar og myndir sem myndir kenjaðnar. Er það ekki þetta? Já. Og raunverulega kennarnar eru það er annað. Það er Los Sueños. Já, það er kannski eitthvað annað. Skiptir ekki, já. En það er sko bara, hún var aðalatrað að vera að tala hann raunverulega er svona eins og blaðamaður, hann raunverulega nær kjarnanum í líðan sem sagt samfélagsins og miðlar því þannig og síðan er hann líka þá með þetta einhvers konar sín hvernig þetta ætti að vera betra. Hann segir að það sé alltaf í Maybe I remember, because this is a very interesting comparison you were making before, like between the relationship between journalism and art. What could that be with Goya? And I think that stays kind of, and is that in journalism you are informing people of, and there is the need, and I mean, supposedly in democracy we should have free journalism so that people get informed of what is going on. But in the arts, of course, there is another level. You are not just informing, you are also commenting, and you have a subjective point of view, and in a way you shouldn't be hiding that, or you are not hiding that, you are taking a position. But then it's very funny, because then we go into modernism, and when art gets depoliticized, especially because of the market, then it's important for the art not to have a position. But that doesn't mean that there were not other streams like we are talking about in Latin America was very strong, for example, but also in Japan and also in the West, where when you are engaged with a subject, you are also taking a position. But actually, as a subject, you are also taking a position. So that discussion within the arts of the autonomy of the arts without having like a neutral position happens in a similar way in journalism, but entirely in another kind of frame. No, so I just wanted to come back to that because Goya was taking a position and was being very subjective as well. And that's not something that is in the same way in journalism.
You try to be objective or you have to aim at it. Já, hún að tala raunverulega svona... Whatever that means. Já, then that's... when that comes, yeah, but you are somehow... We hope that journalism can, for example, be independent, like of paying powers or something like that, or of the... people of interest, já. En, já... Ef ég má aðeins, að því að fyrst við erum að tala að því að áðan þegar við spurðum, rannsóknar blaðamennsku, að þá var ég hugsaði líka, og fyrst nú erum við að halda áfram að tala Goya og hans stöðu sem líka, að því náttúrulega áður fyrir voru blöðin, handteiknaðar myndir og málaðar og hann þarna vinnur í rauninni sem reporter, hann í rauninni sem eins og stríðsljósmyndari eða stríðsteiknari í síni myndlist í sumum verkum og hann vinnur mikið í röðum, vinnur einmitt mikið í series en þegar við gerum verk á Íslandi sem við byrjum að vinna korter í hrun við byrjum að vinna það í september 2008 sem heitir Allir gera það sem þeir geta og varð á endanum röð 35 vídeoportrétta held ég að það sem við vildum gera allavega hópmynd af samfélaginu, einhvers konar en talandi hópmynd en í framhald af því gerum við verk í Brussel og Strasbourg sem heitir lobbyistar lobbyists og þá vorum við að gera eitthvað sem okkur hafði langað að gera lengi og það var og í rauninni það kemur í framhaldi af þannig að allir gera það sem við geta það sem við ákvaðum að gera portrett lifandi portrett talandi portrett af fólki allstaðar úr samfélaginu líka og sem víðast og líka sem sagt valdafólki og ráðherrum og við tókum meðal annars þá gerðum portrett af Katrínu Jakobsdóttur þá skömmu seinna varð hún síðan menntamálaráðherra en þá var hún ekki orðin ráðherra og við gerðum portrett af Þórunn Sveinbjarnardóttir sem var þá umhverfismálaráðherra og fleiri en í framhaldi gerði við verk sem heitir Lobbyist sem var portrett af lobbyistum, videoportrett 15 mínúna svona útlit af lobbyistum við störf í Brussel og Strasbourg og sem leið líka tónlistar myndband. Þetta var svolítið fór nú víða, það ekki, þetta verk? Jú, það bara það svolítið sem við unnum og Hjálmar unnu tónlistina þannig við verkið og verkið eitt lag en fyrir það verk, það sem ég ætla að segja var að þá leituðum við að einmitt rannsóknarblaða fólki til þess að vinna fyrir okkur og í samstarfi við okkur blaðagrein lobbyisma og við sendum að því við sáum fyrir okkur möguleikann að vinna með texta sem væri til, við höfum þá gert caregivers, þar sem við unnum með texta blaðagrein sem við fundum á netinu en allir textar sem við fundum eða greinar, þær tóku einhvern hátt afstöðu og við vildum reyna að stefna saman allavega mismunandi sjónarhornum og setja fram gagnrýna afstöðu og fundum ekki blaðagrein sem okkur fannst henta þannig að við ákváðum að panta blaðagrein og vinna í samstarfi við leita blaðamanni. Við sendum fyrirspurn á blaðamannafélag Hollands, Belgíu, Þýskalands, Evrópu og allstæða fengum við þau svör að þetta verið mjög áhugavert, þetta 2008-2009, mjög áhugavert, en því miður bara væri engin blaðamaður sem þau vissum sem að væri sérstaklega vel inn í þessu málum. 2009, það hefur gríðarlega margt breyst síðan þá. Ég held að þessum póstum okkar væri svarað öðruvísi, en þarna vorum við að leita að blaðamanni blaðakonu eða manni eða fólki í Evrópu og við fengum bara svörin að það væri ekki allavega þetta vor fullt af blaðafólki sem hefði, en við fengum þessi svör en á endanum þá báðum við Tamasin Cave heitir hún sem var aðgerða sinni og lobbyisti sjálf fyrir
public interest og barðist fyrir gagnsæi í þessum málum og við fengum hana til að skrifa grein. Þannig að þarna voru við að panta rannsóknar blaðamennsku og að ritstýra greininni þá leið. Þannig að But then she wrote a very maybe not poetic, but also just like epic, because we said, well, it's not a just journalistic article that we are finding, so it would be very nice to have the freedom to construct it differently. And she wrote the story also with the material that we had been researching. So it was also a dialogue there, and then she started the whole story like an epic journey in a way, more like something that you could use for a film or something. We were making a music video, so it was. So usually your projects, they are very like organic in a way that they go from one project to another somehow entangled and. Also, little bit what you learned from your parents, maybe that artists have the, hvað heitir á ensku, dagskrárvald, eða svona, you can you can a little bit put into or ask for a discussion about things. You make some situation, you make it happen, or maybe you learned that from your parents. I don't know. They were, of course, involved in very much in education as well. They were both professors because they thought that was a way to change things, and they had very radical and alternative ideas about that as well. So maybe that's also because they were working collectively, and they were working maybe. Yeah, situation, platforms, they did happenings, of course. Also, the performative was very strong as well. So maybe that's something that, of course, has influenced me, but then there are so many other things, of course. But definitely that. Já, foreldrar hennar voru líka prófessorar, kennarar og voru með í þessu mikla svona samstarfi þar sem að myndlistafólkið. Já, það ekkert eitt, eins og þið bara vinni með fólki sem býr í samfélaginu og með blaðafólki, með bara hverjum sem hefur eitthvað málið að segja. En geta að því að núna því miður tíminn að því við vorum svo, að því við ætlum eiginlega bara, við hittum svo náttúrulega í skyndi vegna þess að okkur langar svolítið til þess að, við langar að segja okkur frá þessum fyrirhugaða fundi. Já. Og svo eiginlega þurftum maður bara koma á staðinn og við þurftum að ræða betur þessa afbyggingu. Við sjáum þetta, afbygging stóriðju í Helguvík, deconstruction of heavy industry in Helguvík, opinn fundur 4. apríl 1730 til 1930 í Listasafni Reykjanesbæjar. Já, þetta sem sagt sýningin í Listasafnu í þróun og mótun og í rauninni tímabil þar sem við erum að einbeita okkur að því að vinna þessu máli á ýmsan hátt og í ýmsa miðla og einn af þeim viðburðum eitt af því sem gerist á meðan á sýningunni stendur og hluti af henni þessi fundur sem borgarafundur og kannski óbeint framhald eða beint framhald af öðrum borgarafundum sem voru haldnir í Reykjanesbæ í aðdraganda og á tíma stóriðjunar United Silicon meðan að hún lifði þar sem fólk var að hittast og bæði krefja eigendur verksmiðjunnar svara og þrýsta á lagfæringar eða breytingar eða lokun eftir því eða allt í senn og á endanum lokun og en núna núna bara stendur hún þannig búin að standa hana síðan 2017 lokuð, mér minnir hún að hafa verið lokað í september 2017
frekar 18, ég held að vera 17 og hérna já, 17 og sko, en hún ekkit farin, hún þarna. Þannig að spurningin hvað nú mjög svona bara áriðandi spurning, hvað verður þetta og hvað á að gera? Já, og það það sem við viljum taka fyrir á fundinum og að við sko, þar okkur finnst að því nú þetta, nú á Arion banki versmiðuna á landið. Það fyrsta sem Arion banki fekk þetta í fangið að því Arion banki var eða stærsti íslenski lánveitandinn og það var bara íslenski lánaveitendur í verkefnuna því að þetta var rétt eftir hrun og það var einhver erlendir aðila sem vildu lána fé í verkefnið og Arion banki búin að afskrifa 10 milljarða í þessu verkefni. Það ekki litlir peningar, það 67 milljón evrur. Wow. Það alveg alvöru peningar í evrum. Það svo ofti maður að tala íslenska tölur og svo verður það undan með 1 milljón eða eitthvað en þetta 67 milljónir evra. Og auðvitað það rosalega, þetta svo miklu meiri peningar heldur en við nokkuð tíman erum að tala allavega þurfum að ræða myndlist og hvað hún kostar og hvað eða heilbrigðiskerfi hvað það kostar eða innviðina hvað þeir kosta. Ég veit það ekki, en allavega þarna og svo náttúrulega fyrir þetta verkefni voru þessi höfn stækkuð og fyrir álverið sem átti að koma sem var farið á stað með og byggt en raforkan, það var ekki komið leyfi og svo fékkst það ekki og því að raforkan var ekki einu sinni til og það átti að byggja annað kísilver þannig að sko við viljum kalla á bæjarstjóri Reykjanesbæjar, Kjartan Már, hann mætir á fundin og við erum bara í því að bjóða og sjá hverjir mæta og landvernd skipuleggur fundin með okkur. Mjög mikilvægt að því að við tvö vitum smá og saman vitum við miklu meira og landvernd náttúrulega samtök sem eru búin að vera að sinna bæði þessu máli sérstaklega og náttúrulega bara landverndarmálum og réttin bara ramma og fylgjast með og sjá til þess og reyna að sjá til þess að lögum sé framfylgt og að rammar séu til staðar og þannig að þau eru að koma inn í þetta með okkur og vonandi kemur bæjarstjórn líka og við munum bjóða Arion banka bara á eftir þannig að hér með þeim boðið á öldum ljósvakans já, nú erum við á sunnudaginn en þá erum við búin að bjóða þeim og við viljum fá sem flesta aðila að borðinu og náttúrulega andstæðingarstórið í Helguvík, Reykjanesbæjar og sérstaklega og þess vegna völdum við þennan tíma á virkundegi 5. dagur 4. apríl eftir vinnu, 5:30 við verðum með súpu og einhverjar veitingar og hérna og til völdum þennan tíma þannig að fólk úr Reykjanesbæ geti komið og fundurinn sérstaklega ætlaður íbúum Reykjanesbæjar en jafn mikið sérstaklega okkur öllum því þetta varðar allt samfélagið. Þetta umræða, þið finnir það og við vitum það að þetta virkilega þörf umræða því að þetta hefur ekki verið sett á dagskrá í svolítið langan tíma. Nei. Það hefur verið ýmislegt annað. Og við höfum ekki sett, þetta í fyrsta sinn sem ég man eftir sem að það á dagskrá að afbyggja stóriðju og á fundinu með okkur verða líka Auður Önnu Magnúsdóttir fyrir framkvæmdastjóri landverndar sem að vinna að sýningaskrá, bók, útgáfu með okkur og Jónatan Habib, sýningarstjóri kemur til landsins og verður með okkur á fundinum. Ásgeir Brynjar Torfason, hagfræðingur, líka að skrifa með okkur og fyrir útgáfuna sem að koma út og hann verður á fundinum. Arnhildur Pálmadóttir, arkitekt, líka að vinna með okkur að verkefninu og hún verður líka með framlag með okkur í bókinu og á sýningunni líklega og hún verður á fundinum og mun þar ásamt okkur kynna til dæmis bara hugmyndir möguleika hugsanir hvað gerir maður við svona verksmiðu, svona byggingu því við þekkjum kannski meira þó við séum ekki sko nánda nærri, við erum ennþá að rífa hús. Nú ég frá Hafnarfirði, þar hefur bara öll iðnaðarsaga bæjarins bara farin eða stór hlutinnar.
á Akureyri til dæmis hefur þetta hafa húsin miklu frekar meira fengið að standa og hafa og fengið nýtt líf, það listagil, það sem allur iðnaðurinn var, eða mikill iðnaður var, orðið að listagili, það menningarhús, listhús. Sjáðu þið eitthvað sérstakt fyrir ykkur svona, það voru margir, ég man á síðan tíu, það voru maður að tala þetta stóra gróðurhús sem ætti að koma þarna. Já. Og það eitthvað sérstakt sem þið hafið heyrt, sem þið persónulega sjáðu fyrir ykkur eða hafið heyrt svona að fólk sér? Ýmislegt. The visions you have for like the place, do you have any like visions in mind? Yeah, we have different visions. I mean, the show is in process. Yeah. That's why. And there will be some of these visions now coming in, and they go from entirely funny ones, entirely kind of magic ones, whoop, it kind of disappears, or really going more into this dialogue with the environmentalists and with the architect about how, and the economist and the people of the place, how could it be reused? Mm-hmm. So you without are harming ideas. the environment and being also good for the community. Mm-hmm. And there are very different possibilities for that, of course. And you are gathering maybe those ideas a little bit. Yes, I mean this one, we didn't say that, but this one has, you see this frame? Yeah. And all of them have this frame, so people are already writing in the space ideas. Á kortinu, eða á sem sagt listaverkinu á papparum bleggtekningunni svona rammi fyrir útvarpslustendur, þar sem sagt, hvað nú, spurningin upp og svo svona auður rammi til þess að fólk geti skrifað svarið, þar að þau að safna líka hugmyndum hugmyndum fólks það, hvað gæti hugsan, hvernig væri hægt að endurnýta þetta, afbyggja og endurnýta. Do you feel þannig að þetta til dæmis hérna þá munu þáttækendur og svona verk hanga uppi á sýningunni og líklega á opna fundinum, nú erum við þegar að safna á blöð og fjölritaða myndir af þessum myndum, hugmyndum og ábendingum og hugleiðingum frá fólki á sýningunni. En á fundinum líklega munum við opna á það að fólk geti skrifað inn í verkin sem á veggjunum. Okay. Já. En finnist að þið töluðum fjölmenningarsamfélag líka bara, þetta nú við erum alveg rosalega stór málefni hérna undir, svona allan listaheiminn og listasöguna og bara allt, en hérna finnst ykkur að það vanti eitthvað einhvern vettvang fyrir íbúan til dæmis í Reykjanesbæ til þess að tjá sínar skoðunir og koma með sínar hugmyndir. Do you feel it's like a lack of possibilities for people that are living now in Reykjanesbæjar, maybe people of foreign that do not speak Icelandic yet? Do you feel that they need to be heard more? Yeah, I mean, of course, I think definitely. But I mean, it's also something that happens naturally when you are coming new in. You are still not fluent in the language, so that isolates you also. But it's also the people that receive those new people that have to be open to bridge those situations. And that's why, for example, we are inviting also, and I hope they will come, people of different backgrounds that are there, and we are also therefore inviting groups that are from migrant background and also refugees. There are a lot of refugees, and the assembly will be mainly in Icelandic, but also a hybrid, like here, because I think it is, of course, super important that the voices are here. Like for example, this thing with the ideas. Ideas should be out of the box, also in the first place, in the sense that maybe there are very superficial ideas, very deep ideas about it, very knowledgeable ones, but you also need, subconscious ideas to come in, and it's the same with the backgrounds and you often avoid the obvious. Refugee camp. Nei. Það er svo mikið af flóttamönnum auðvitað á Reykjanesi, en
Sko þannig að við endum þátti núna og með því að nennir kannski að taka aftur upp og bara bjóða hlustendum og áhorfendum að koma á þennan fund. Velkomin. 4. apríl í Listasafni Reykjanesbæjar. Þetta bara samræði fundur framtíð eiginlega okkar allra því þetta tengist nú. Þetta ekki bara spurningum nokkur hús, þetta spurningum bara framtíðasýn. Já, og núna náttúrulega líka þegar þessi eldgosa við erum á þessu eldgosa tímabili auðvitað þurfa að endurskoða hugmyndir sem að setta voru í gang þegar að þarna einhvers staðar í kringum 2006 eða eitthvað í rauninni, og við höfum ekki nefnt að þetta fer af stað í framhaldi þess að herinn yfirgefur miðnesheiðina og flugvöllinn og svæðið og líka náttúrulega fer þetta stað þar áður við það þegar í framhaldið þess að kvótakerfi kemur á endanum flyst kvóti frá Reykjanesbæ og þá fær samstarfi við kannski flugvöllinn og herinn meira vægi, svo þegar það fer þá bara stórt tómarúm og þá þarf að fylla það einhvern veginn skyndilega og það svolítið okkar náttúrulega það þetta það svo óbúslega sterk tenging þannig við kvótan og hvernig kvótin fer allt land og hvernig eigi að bjarga öll landsbyggðinni með stóriðju. Það Já, þannig að þið eru bara þarna afbyggja alveg óbúslega stóra, langa sögu sem svona frekar svört og eiginlega eins gott að gleyma ekki, þannig að þetta núna allavega sýningin ykkar eins konar safn sögu sem við verðum að fara ofan í saumana og verðum að muna til þess að gera betur. Libia Castro og Ólafur Ólafsson, listafólk sem vinnur saman og með sýninguna núna í Listasafni Reykjanesbæjar sem heitir Afbygging stóriðjunar í Helguvík og bara hlökkum til að koma á sem flest 4. apríl á íbúafundin og bara á opnafundin heitir hann, það var margir. Og svo safnið opið alla daga til 5 alla daga og sýningin stendur yfir til 28. apríl. 28. apríl og þannig að við bara, ég þakka ykkur kærlega fyrir að koma. Takk fyrir okkur. Snemma í morgunkaffi, í Friðarviðræður og Mótmæli morgunmat og við auglýsum eftir ég kem með netfang. Já, það er odni@gmail.com eða vilja koma nýtt orðið við mótmæli og það voru fleiri hugtök sem ég ekstraktivisma, já, og fleiri. Útdráttarhyggja. Já. Kæra þakkir hlustendur og við reyndum að þýða eins og við gátum og það var eiginlega leitt að geta ekki talað meira saman kannski en við bætum úr því síðar. Kæra þakkir fyrir hlustun og áhorf.